สวัสดีครับ สวัสดีครับ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh la htaˇ, a shaꞈ teˇ pawˆ teˇ shiˉ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ jaˇ la pa taw, yaꞈ nyi g'a k'awꞈ gaˬ la pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi g'a ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ pa G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ leh, caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e ma caˉ g'a chehˇ ve laˬ, ca nyi tuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon a shaꞈ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo bon piˇ leh, nawˬ htaꞈ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ yehˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ ceuˬ le le aˉ ve hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hteˇ leh ngaˬ hui na leh bon e leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ leh nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ shehˍ k'ai leh maˍ laˇ-oˬ sheˍ. Ngaˬ hui k'oˆ maˇ gaˬ ve na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ shehˍ k'ai laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve pa awˬ htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. A shehˆ ngaˬ hui k'awꞈ k'ai taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te mawˬ le k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ k'ai leh bon ca lawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui uˉ tcuhˉ teh gaˇ ve G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ tehꞈ chi hk'e shiˍ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ yanˇ yehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui ve shaˉ hkawˇ htaꞈ ceh yehˇ leh, yaw daꞈ leh, dawˇ nyi leh, teˇ nyi ma teˇ nyi ma nyi peu-eˬ ve yoˬ. Chi hk'e ceh hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ kaꞈ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ maˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve awˬ, teˇ nyi le le kanˉ te caˇ, teˇ nyi le le mawˇ mui caˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la k'o, ngaˬ hui ve awˬ lawn htaꞈ ceh chi ve hpaˇ oˇ ve ma maˇ heˆ leh kaꞈ, chi heh chi teˇ peˆ, heh oˇ ve teˇ peˆ maˇ heˆ leh, kanˉ choˬ kaꞈ e ga ve, kanˉ oˇ kaꞈ e ceh ca ga ve, chi ve ceh k'oˆ daꞈ taˉ leh mvuhˇ hpehꞈ leh mvuhˇ hteˇ mvuhˇ hteˇ leh mvuhˇ hpehꞈ ve chi ceh te puiˉ aˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha ve bon kanˉ te ve tuˬ yehˬ lonˉ na, ka naˉ, hk'aˬ kaꞈ e hk'a gaˬ le, ka naˉ 12 awˬ hk'aw te laˇ leh, chaw ngaˬ hui g'aw taˍ ve 16 awˬ hk'aw lo chi ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui chi hk'e kanˉ te la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkeˍ tuꞈ paˍ, hkeˍ tuꞈ paˍ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh htawˇ piˇ leh na e piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn chi hk'e ca k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu aꞈ k'oˆ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ k'oˆ geh awˬ k'ai leh, nawˬ to daꞈ kehˬ ve chi ca maˍ piˇ. Chaw geh awˬ g'a chehˇ tuˬ ve, hkeˍ tuꞈ k'oˆ ve chi chaw geh maˇ chehˇ ve oˇ htaˇ k'o, hkeˍ tuꞈ peh jaˇ ve oˇ htaˇ k'o, hkeˍ tuꞈ chi g'a kawˆ jaˇ ve, chi beuꞈ pa maˇ k'oˆ leh โรคติดต่อ โควิด hk'e ve awˬ paˇ g'a k'ai maˇ gaˬ ve, nehˉ la ve, hkeˍ tuꞈ chi nehˉ maˇ jaˇ ve, nehˉ a laˇ hkui sheh laꞈ taw teˇ hpaˍ hpuiˇ peuˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o hkeˍ tuꞈ caˇ peuˬ ve, uˉ g'awˇ hkeˍ tuꞈ caˇ ve k'oˆ ve chi ve, suhˆ teˇ hteh lonˉ ve, suhˆ teˇ cehˬ lonˉ ve maˇ kaꞈ, vaˇ hpu teˇ hpu lonˉ ve awˬ hkuiˉ g'awˇ taˆ leh shaw caˇ peuˬ ve te le. Hkeˍ tuꞈ chi chaw ve awˬ shaˍ htaꞈ caˇ peuˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve pa taw, chaw hkeˍ tuꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, oˇ, heh puiˉ hk'aw lo g'a chehˇ ve, oˇ, hk'aˆ jaˇ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ chiˇ awˬ ca te kaꞈ k'oˆ leh, laꞈ sheh oˇ ve aˉ duˬ taˍ biˇ leh oˇ ca tehꞈ leh g'a k'awꞈ la ve. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo, hkeˍ tuꞈ paˍ chi teˇ maˬ hkeˍ tuꞈ laˬ jaˇ ve k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve teˇ g'aˇ ve k'o, ngaˬ awˬ to nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ tuˬ nawˬ teˇ g'aˇ k'o te a loˍ hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ ve hkeˍ tuꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ, hkeˍ tuꞈ paˍ yawˇ ve nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ hpehˇ baˬ peuˬ ve. Ngaˬ hui mawˇ chi hk'e teˇ maˬ ca yuˬ a k'o, maˇ hoˆ ve le. Maˇ hoˆ teˇ yanˇ hk'e te hpehˇ baˬ peuˬ leh maˇ yuˬ. Hkeˍ tuꞈ paˍ yawˇ awˬ to chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo baˬ peuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to aꞈ tiˉ to e maˇ hk'e kaꞈ taˇ caˇ. Yawˇ ve awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ baˬ peuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ teꞈ chiˉ maˇ tuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve yoˬ. Hk'a k'aˉ jaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gawˬ ve htaꞈ k'aˉ jaˇ pa taw laꞈ sheh htawˇ piˇ leh, laꞈ hpaiˉ na e la ve htaꞈ mawˬ ve, na e laˇ ve teˇ yanˇ yawˇ chaw oˇ k'ai maˇ k'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, oˇ awˬ hkuˇ lonˉ geh awˬ k'ai leh, awˬ hkuˇ lonˉ geh awˬ k'ai leh ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve hkeˍ tuꞈ a naˍ na-oˬ ve, oˇ ve chi ve g'a maˍ piˇ ve, chi maˍ piˇ ve teˇ yanˇ hk'aˆ hk'aw k'awꞈ la leh, hk'aˆ hk'awꞈ chehˇ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hkeh tuˬ paˍ hk'a hpehꞈ ve chaw, hkeh tuˬ ma hk'a hpehꞈ ve chaw, oˇ ve k'o chaw a maˇ caˉ daꞈ k'oˍ g'a chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ hk'e cawˬ pa taw leh, daꞈ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hkeh tuˬ a naˍ ma awˬ hk'oˆ k'awꞈ k'oˆ ve, chi beuꞈ k'oˆ k'o, ciˉ caˬ saˍ laꞈ g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Ciˉ caˬ saˍ laꞈ chi ve lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ daꞈ-oˬ mehˍ, hkehˇ-oˬ mehˍ, oˇ ve teˇ yanˇ hk'aˆ hk'awꞈ chehˇ tcuh piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh yawˇ daꞈ kehˬ laˇ-oˬ ve chi ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Kanˉ laiˉ ceuˬ te ve, kanˉ laiˉ ceuˬ te ve yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ teˇ hkui k'o, maˇ ca ve chaw htaꞈ awˬ lawn maˍ piˇ ve chaw hk'a ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw htaꞈ bon na piˇ ve ceˇ, a tuˬ chi ve te ve ceˇ, oˇ ve te ve ceˇ k'oˆ ve shu g'a kaˇ ve shu g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ moˍ lonˉ hteuꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ. Chi hk'e hpehꞈ ve chaw kaꞈ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hkeh tuˬ a naˍ kaꞈ na ve k'oˆ leh, awˬ g'uˇ suhˍ mvuhˇmiˬ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo chaw ceˇ maˬ jaˇ hpehꞈ k'oˆ k'o, ceˇ maˬ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw la tuˬ ve yoˬ. A naˍ teˇ hpaˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ shu chi ma ma laˬ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi sheˍ, ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ geh awˬ laˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ bon na-e piˇ ve te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ laˬ leh a naˍ bon la ve chi hk'a biˇ hk'a biˇ laˬ ve yoˬ. Chi hk'e hk'a biˇ laˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve yawˇ ve jehˇ ve k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, teˇ pawˆ teˇ chaw moˍ lonˉ kaꞈ awˬ hpaˍ tawˆ-e leh, oˇ hpehꞈ beuˆ hk'aw k'ai ve k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to chaw moˍ lonˉ geh awˬ hpaˍ tawˆ-e leh, a ma te Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kanˇ paˆ cawˬ ve chaw moˍ lonˉ chi hk'e laˬ ve, chi hk'e laˬ ve htaꞈ a ma te chaw moˍ lonˉ laˬ ve chi hk'e ve htaꞈ htoꞈ ma te leh maˇ haꞈ shaˉ piˇ leh, oˇ heh puiˉ hk'aw k'ai yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ca k'ai ve le. Ngaˬ hui na la tuˬ cawˬ, ca na puiˉ-a teˇ pawˆ teˇ yanˇ. Chi hk'e ve hpehꞈ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw yawˇ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui a, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha geh, Awˬ pa G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Pa haˉ hpiˇ hpfuhˇ cawˬ laˇ ve awˬ lawn chi ve cawˬ, oˇ ve awˬ lawn cawˬ laˇ ve, oˉ k'oˍ naˍ ve chaw ve awˬ lawn maˇ laˇ ve teˇ yanˇ, g'uiˇ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ yanˇ yehˇ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. A nyi paˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve, feˍ dawˬ ve maˇ k'oˆ, yaˇ maˬ shiˍ dawˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ yeˬ caˉ puiˉ ve cawˬ ve maˇ k'oˆ, chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ pa haˉ lonˉ lo leh hk'awꞈ keu taˍ ve chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, g'awˇ leh k'awꞈ tawˆ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ yanˇ yehˇ leh bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ teˇ yanˇ, chaw moˍ chaw lonˉ piˇ hpfuhˇ duiˇ shaˉ ehˉ hoꞈ zuhˆ hpehꞈ k'awꞈ hpehꞈ kaˇ ve chi ve k'awꞈ g'uiˇ tawˆ la leh, oˇ heh hk'aw chehˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ Awˬ pa geh awˬ G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ, Awˬ pa G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve chi, Awˬ pa geh G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi bon maˇ lawˬ. Awˬ lawn cawˬ la k'oˆ leh k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ g'aˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve chi ve htaꞈ dawˇ nyi leh, hkui daꞈ chehˇ ve, hki daꞈ chehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ lawn cawˬ la ve teˇ yanˇ hk'aw ehˉ pa laˇ k'o k'ai tiˉ peuˬ-oˬ. Oˇ g'awˬ leh k'awꞈ k'ai leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo awˬ yanˇ yehˇ tehꞈ chi hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw co lonˉ piˇ hpfuhˇ, chaw moˍ chaw co lonˉ piˇ hpfuhˇ hk'aw g'uiˇ tawˆ la leh, chi ve awˬ k'oˆ gaˇ ve k'o, pa haˉ pehˇ jaˇ ve awˬ lawn maˇ jaˇ ve, ပြဿနာ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw g'uiˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha htaꞈ ga laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn chi hk'e cawˬ laˇ ve pa taw ga laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e te naˍ laˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw, chi hk'e te caˇ yaꞈ e laˇ ve pa taw, chi hk'e te dawˇ yaꞈ e laˇ ve pa taw, chi hk'e g'a te naˆ k'ai laˇ ve pa taw, chi hk'e g'a hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh g'uiˇ tawˆ la leh, g'awˇ leh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ leh tawˇ yaw daꞈ ve chi ve ngaˬ hui awˬ yanˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na, ถ้าหากเรามีปัญหาสิ่งประการใด ขอจงปลีกตัวจากสิ่งประการนั้น จงไปที่เปลี่ยว ให้เราสงบในที่ห้องของเรา แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า จงใช้เวลากับพระเจ้า G'uiˬsha geh awˬ ngaˬ hui ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ awˬ lawn piˇ hpfuhˇ cawˬ la teˇ yanˇ, chaw moˍ chaw co lonˉ awˬ lawn awˬ moˍ awˬ lawn awˬ lawn awˬ peuˬ taˆ hk'a biˇ ve cawˬ teˇ yanˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ leh bon lawˉ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ ve teˇ yanˇ dawˇ hk'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ ve teˇ yanˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ laˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ laˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha geh awˬ tawˇ yaw daꞈ leh G'uiˬsha geh awˬ hk'aw lo k'oˍ pui ve gawˬ leh te chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve hk'aˬ hk'e te k'ai cawˇ ve le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'aw tawˇ yaw ve hk'aˬ hk'e te yaw cawˇ ve le, chaw htaꞈ nyi ve hk'aˬ hk'e te nyi cawˇ ve le, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ gu cawˇ ve le, G'uiˬsha yawˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ leh, hk'e pa taw ngaˬ hui gawˬ leh ve awˬ yanˇ yehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi taˇ cheˆ piˇ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu nyi ve teˇ pawˆ le le, ใคร่ครวญภาวนาเฝ้าเดี่ยว k'oˆ ve cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi a ve awˬ ceh dawˇ tcuhˆ yuˬ leh k'awꞈ leh k'oˆ leh, hk'a dehꞈ dawˇ nyi ve k'o, meuˬ a leh taꞈ iˉ dawˇ nyi ve, 5 na hti, 10 na hti, teˇ pawˆ pawˆ k'o teˇ ka naˉ uiˍ teˇ maˬ shaw g'aw peuˬ leh hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ka naˉ uiˍ teˇ maˬ, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ k'o a leh awˬ hk'e leh ngaˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ gu yehˇ cawˇ ve le chi ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e gu cawˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ leh k'awꞈ gu yehˇ k'ai cawˇ ve le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve chi ve htaꞈ dawˇ nyi ve, dawˇ nyi ve G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ ve, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ ve dawˇ nyi ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ tawn teˇ tawn g'aw taˍ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ shiˆ k'ai leh yawˇ geh awˬ yanˇ yehˇ ve chi ve cawˬ piˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi dawˇ mawˬ hk'aˇ chi hk'e hk'e hpehꞈ laˇ ve. Ngaˬ hui ve phone cawˬ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le phone cawˬ ve, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ maˇ maˇ yehˇ a k'o leh battery chi ve peuˬ la ve mehˍ. Teˇ k'o battery chi yawˇ a yawˇ a laˇ k'o battery awˬ caˆ oˇ a mehˍ cuˇ tcuhˉ leh k'awꞈ geh kuiˬ piˇ a k'o battery k'awꞈ taˆ la ve, 1%, 2%, 3%, 100% k'awꞈ taˆ la ve. Ngaˬ hui teˇ pawˆ le le awˬ g'aˇ nuˇ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le shaˉ nuˇ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le yaꞈ k'aw toˇ yaꞈ e htaˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le caˇ yaꞈ e htaˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le venˇbaˆ hk'aw g'a k'ai htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ leh bon lawˬ hpeuˇ la hpehˇ lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ k'awꞈ ga laˇ, ngaˬ hui tawˆ la maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha ha hk'aˇ k'oˆ yaˇ ve yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh k'awꞈ chi leh ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ g'awˬ tawˆ la ve. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, ngaˬ hui awˬ shiˉ k'awꞈ g'aw mawˬ ve, laiˉ pawˆ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai teˇ yanˇ toˇ k'ai toˇ k'ai toˇ k'ai toˇ k'ai toˇ k'ai k'o piˇ puiˉ ve k'o, toˇ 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 k'o teˇ pawˆ gaˬ k'o taˆ k'ai ve k'o, yaˇ ehˉ chi hui k'ai hui k'ai k'o toˇ toˇ teˇ tawn gaˬ k'o jeˬ meuˇ g'a hpeˇ peuˬ k'o, meuˇ hpu tehꞈ ehˉ a k'o mawˬ ve. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve co hpawˇ ha hpawˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve co hpawˇ ha hpawˇ teꞈ toˇ k'ai toˇ k'ai k'o G'uiˬsha maˇ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ve bon a maˇ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha ve shehˆ a maˇ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve a maˇ dawˇ nawˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ sheh k'ai ve k'o, peuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu a laˇ k'o tawˆ la, hpu a k'awꞈ tawˆ la leh yaˇ ehˉ kaꞈ ehˉ ve hk'e le hpuiˇ tuˬ la leh awˬ hk'e leh, e awˬ ga laˇ k'o, e teˇ pawˆ teˇ awˬ e teˇ pawˆ teˇ hui k'ai leh chi tuˬ piˇ a ve chi cawˬ ve, ngaˬ yaˇ naˬ jaˇ leh oˬ, ngaˬ hui kaꞈ chi teˇ teˇ k'ai htaˇ, hawˬ kaˆ laˇ meuˬ shehˆ te mehˆ kaꞈ hawˬ tawˆ la leh G'uiˬsha mehˆ suhˍ Yeˍsuˆ awˬ ga laˇ k'oˆ leh hawˬ maˍ piˇ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ a k'o, yawˇ k'awꞈ chi tuˬ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ ve le. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ chi tuˬ laˇ leh, henˇ kuiˬ yaꞈ e kuiˬ maˇ caweh kuiˬ cawˇ laˇ leh maˇ hpeˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ yanˇ awˬ yanˇ chi yehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve. Chi hk'e hpehꞈ pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ shiˉ lawˬ tcuhˉ taˍ. Nawˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, nawˬ ve shaˉ nuˇ kuiˬ, g'a nu shaˉ pa kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ chiˇ baˬ leh nawˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ toˇ k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ, awˬ bon k'awꞈ peꞈ laˇ, awˬ shiˉ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21 te 22 awˬ hk'aw, teˇ pawˆ ca k'awꞈ g'a nyi tcuh gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21 te leh 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ ve k'oˆ ve cawˬ k'ai k'oˆ taˍ ve, chaw hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ yawˇ, Yeˍsuˆ htawˇ baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma lo laˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu leh awˬ bon awˬ ha aˉ pui awˬ to hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ yaꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ bvuhˬ la leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Nawˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh yaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve yawˇ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e te a ve awˬ hk'aw chi hk'e te k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw nyi a leh ve teˇ taw ka naˉ ve chi teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la ve, chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hkawˇ kuˬ chaweh te leh g'a kaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ gawˇ leh ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve teˇ yanˇ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui geh awˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha chehˇ ve k'o, bon lawˬ ve teˇ yanˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ laˬ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ laˇ ve chi a nyi sheˍ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu yaꞈ la leh haꞈ shaˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, bon lawˬ ve teˇ yanˇ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yaˇ paˍ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ hk'aw hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi lawˬ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pawˇ chehˇ ve k'o, shaˍ tuˬ caˇ paˍ ha hpeꞈ htaꞈ g'aˇ tuˬ yawˇ haꞈ shaˉ la ve, bon lawˬ ve teˇ yanˇ Awˬ pa G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ hk'aw na la chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, A pa-oˬ, e-oˬ, chi teˇ teˇ yanˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma naˉ yaˇ paˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma naˉ yaˇ miˇ-oˬ, awˬ pa awˬ e yaˇ a. Ngaˬ maˇ awˬ pa yaˇ, ngaˬ maˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ a chi hk'e g'a k'oˆ piˇ k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ, chi hk'e ve loˍ cawˇ, chi hk'e ga laˇ tuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ laˇ tuˬ cawˬ ve, chi hk'e g'a k'oˆ piˇ lawˬ. Chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ ga laˇ tuˬ ve caꞈ ngaˬ hui taˇ lo piˇ. Hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ maˇ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ geh tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh chi beuꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ hkawˇ k'ai k'o, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ geh puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn g'awˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn na, G'uiˬsha geh hk'a dehꞈ g'awˇ leh ve hk'aw awˬ yanˇ geh leh k'o lawˬ, yawˇ sheh k'ai laˇ ve hkawˇ na yuˬ puiˉ leh te hk'e la tuˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve a shaꞈ, nawˬ ve awˬ ha yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Hk'a hpehꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ chiˇ chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui leh bon lawˬ yaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te k'ai ve teˇ yanˇ, tu k'ai ve, chi hk'e pa taw ngaˬ hui tu k'ai ve maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ k'oˍ g'a tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ geh lo awˬ chawˇ te leh awˬ yanˇ yehˇ leh nawˬ geh awˬ tawˇ lo htaꞈ yawˇ hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ peꞈ pa la tuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ peꞈ pa leh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ peꞈ pa laˇ ve, nawˬ geh awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shawˉ liꞈ hpu te awˬ yanˇ yehˇ puiˉ tuˬ sheh k'ai leh maˍ laˇ sheˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ geh awˬ yanˇ, awˬ yanˇ yehˇ ve teˇ yanˇ awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ la leh, nawˬ geh lo awˬ yanˇ yehˇ ve teˇ yanˇ maˇ hpfuhˇ-e, nawˬ geh lo awˬ yanˇ yehˇ ve teˇ yanˇ maˇ g'a luˬ k'ai, nawˬ geh lo awˬ yanˇ yehˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve, nawˬ geh lo awˬ bon shinˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ha leh dawˇ sha ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve te hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ shiˍ piˇ hpehꞈ tuˬ sheh k'ai leh kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ g'aw maˇ k'oˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tcuhˉ taˍ leh nawˬ geh lo shawˉ liꞈ hpu te awˬ yanˇ kuiˬ lawꞈ cawˇ leh ngaˬ hui fuiˍ yehˇ g'a piˇ hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ sheˍ sheh k'ai laˇ. Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ piˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ.